Si estás viendo este video en YouTube, probablemente esté cortado por el copyright, pero lo puedes ir a ver completo en mi Patreon. Y bueno, el día de hoy vamos a reaccionar por fin a un disco de Demi Lovato, It's Not That Deep. Vamos a ver qué tan cierto es el título del disco y vamos a disfrutar. Ya saben a lo que vienen. Primera pista, Fast, una canción que ya conocemos y nos gustó. I'm not so sure it feels so right. Alright. 'Cause baby, honestly, I'm only for tonight. I wanna go anywhere you are. I wanna go fast. I wanna go high. May I suggest we go somewhere a little less. ¡Ay, Demi! Honestly, I just wanna feel your hands all over me. Go fast, go fast, go fast, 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 go fast. I wanna go sí. hard. I wanna go. Me gusta esta canción porque te pone en ese estado de ánimo de empezar a vibrar y bailar, ¿ok? Sonoramente me gusta porque hay unos instrumentos atrás y unos efectos de sonido que hace el productor o la producción de este disco que me encanta. Esta era de Demi Lovato, volver a este tipo de música me fascina y se ve que la vamos a pasar muy bien por el tipo de sonido que vamos a estar escuchando. La letra de la canción es muy directa, es muy obvia. Ella quiere estar con él haciendo muchas cosas divertidas. Yo también quiero, Demi, yo también quiero. Le vamos a poner una marca a esta canción porque nos gustó para abrir el disco y ponernos en ese ambiente. Pista número 2, Hero Night, una canción que también escuchamos y nos encantó. It was you never see me naked. Said we should go to Vegas. Damn, I'm so devastated. Espérate. La verdad nunca le pongo atención a las letras de las canciones. Me voy con la vibra que me hacen sentir y la emoción. ¡Oh! ¡Oh! No, Demi. ¿Quién era este hombre o mujer que te hizo esto? Vamos a seguir porque me gusta el chisme y la historia. Let's get rest, holding on right into on a dance floor under the lights to get over you. I'll be here all night. I wanna go all natural, I want electronic, 'cause if the music ever stops, another song, all I do since you've been gone is stay up. Got to cry, DJ's working late, she's helping me try to get over you. Getting over you. Begging for the bass till it's hitting me right. Sweating on DJ's working late, she's helping me try to get over. ¡Oh! Esta es una canción que escucho muy seguido, la verdad, junto con Fast, que me hacen bailar y me hacen moverme y me gusta toda la parte sonora. Hasta ahorita me fascina. Muy rápido todo, es una sesión de cardio. Líricamente, Demi Lovato, ella es muy clara con las letras de sus canciones, no están profundas. Está tratando de superar a alguien. Seguramente es la misma persona de la canción anterior. No lo sabemos. Con la que ella quería hacer cosas. Sí, estoy muy mal en muchas cosas de las canciones. Por favor, díganme porque la verdad estoy bien zafado. La voz de Demi me fascina cuando ella hace esos ad-libs atrás y se va
muy al fondo, pero muy alta la voz, mientras la música sigue y añade esas cosas. Es como parte de la emoción que me hace sentir la canción y justamente esta canción me hace sentir que quiero justo olvidar a alguien, estoy desesperado y necesito cansarme para poder respirar. Y esta canción me hace sentir así, pero a la vez me gusta porque me pone a bailar. Mm. Esta canción, obviamente, le vamos a dar like. Vamos, llevamos 2 canciones de no sé cuántas canciones son. 11 canciones. Llevamos 2 de 11. Vamos a ver qué tal pasa. Siguiente canción. Frequency. Vamos a ver si hay transición. ¡Ah! Black leather walking in, aura so opulent. No words, just confidence. I need your oxygen. Esperen. Me agarró desprevenido que no hay letra. Ay, voy a tener que buscar la letra. Como se dan cuenta, el inglés no es mi primer lenguaje. Y no quiero perderme de nada de la historia. De mi... Oh, pero este inicio de la canción. No voy a soportar. Ah, ok. Vamos, aquí tenemos la letra. ¡Otra vez! Black leather walking in, aura so opulent. Don't you think that's a sign? How can a diamond like you exist in a low down, dirty little place? Esperen, no. Quiero volver a escuchar esa introducción por tercera vez. Oh, me encanta. Ya me encantó. O sea, déjenme rápido ver la historia. Mi cerebro no calibra bien el inglés. Ok. Black leather walking in, ¡Ah! aura so opulent. No, how can a diamond like you exist in a low down, dirty little place like this? ¡Cambio! I found somebody who can match my frequency. You can't deny all this electric vibe. Fuck up the vibe. Fuck up the vibe. Fuck up the vibe. Fuck up the vibe. Can't help but gravitate. Explore my outer space. And if we're living in a simulation, frequency, you can't deny all this electric energy. Under the lights, we synchronize. Fuck the vibe. Fuck up the vibe. Fuck up the vibe. Fuck up the vibe. Fuck up the vibe. Demi Dimitria. He estado esperando una canción así desde que oí las otras canciones. Voy a llorar. Estoy emocionado. La neta, si no estás disfrutando la música, algo malo te está pasando. Transfórmate conmigo. Diviértete. Casi yo nunca voy a fiestas, así que esta es mi fiesta con ustedes. Frequency, hasta ahorita, es mi canción favorita. ¿Ok? Porque está muy buena. Sonoramente, me gustaron los cambios que hubieron a través de la canción. Ese inicio con los instrumentos y luego como me gustó, me encantó, me fascinó la letra. Aquí es igual directa, no es tan profundo este disco y me encanta. Vi a alguien con una aura increíble y estamos hechos para estar el uno al otro. Yo sé que tú lo sientes. No puedes negar esta energía que estamos sintiendo.
Y como dice, nadie puede jodernos. Me encantó esa parte, es ese fuck up the vibe, fuck up the vibe, pa. Mm, mm, sí. Es más, vamos a volverla a escuchar. Black leather walking in, aura so opulent. No. I found somebody who can match my frequency. You can't fuck up the vibe. Fuck up the vibe. Fuck up the vibe. Canción número 4, Let You Go. Obviamente esa es obviamente Frequency es nuestra súper favorita. 3 de 11. Let You Go. Nos van a hacer descansar. Sit and watch while you sink to the bottom. I think I need to let you go, to let you go. Be forever, but it has to be right now, right now. I'll be there if you get sick of playing the victim. And it kills me knowing what it was and what it. I think I need to let you go, to let you go, to let you go. It doesn't have to be. I think I need to let you go, to let you go. Bien, me fascinó esta canción. Sonoramente. Al principio les voy a ser sincero, no conecté con ella. Pero conforme fue progresando la canción, empezaron a darnos dulces auditivos, por así decirlo, en la producción que me fascinó. Ese instrumento, cuando empezó a sonar, no sé qué fue, que me conectó. Me hizo sentir una emoción nostálgica, de tristeza, pero al mismo tiempo de aceptación. Y líricamente Demi nos cuenta sobre esta persona a la que ella quiso mucho, pero que esta persona está no en un buen lugar y ella necesita soltarlo, incluso si terminan siendo un recuerdo. Eso a mi entendimiento del primer escucha de esta canción. Me fascinó, me hizo... Justamente Demi soltó a esta persona a través de esta canción. No pensé que hubiera una canción aquí en este disco que nos pusiera emocional y fuera profundo. Un poco, por lo menos. And to let you go. Y como Demi sabe construir una canción y como ella se va metiendo en el fondo con su increíble voz, me fascina. Sí. Canción número 5, Sorry to Myself. No, quiero escuchar otra vez eso. Ese. Me tocó. Fueron 5 segundos, pero me tocó. Perdón, soy muy intenso en esto porque me gusta mucho esta música. Made mistakes of their own.
Uy, estar con una persona así. Doubling down that I won't flirt with hope. Demi. I was the king of pain. Ooh. Trying, when you gonna face it? Why you gonna waste it? I'm sorry to myself. Me gustó esa melodía. For lying in the mirror, saying no. For doing your number, saying no. In a pink cloud, I'm glowing from the inside and laughing out loud when the rain hits. They always find a new way to complain, and they say, when you gonna change, honey? When you gonna fix? For lying in the mirror, saying no, this is love. For doing your number, saying no, tough enough. For one ex who always broke me down. Sorry for the hurting, but love how it turned out. I'm sorry myself. I'm sorry to myself. Otra canción emocional, por así decirlo. Me gustó. No fue mi favorita, probablemente voy a tener que necesitar más tiempo con esta canción. En mi primera escucha no fue algo que me fascinara. En términos de la producción, me gustó I'm sorry, cuando repite ella I'm sorry to myself. Y esos instrumentos que hay al fondo que están en todas las canciones hasta ahorita. Y la canción y la letra de la canción es muy bonita. Ella se está disculpando con ella misma por todo lo que hizo en el pasado. Va para seguir al presente. Y yo creo que eso deberíamos de hacer todos en algún punto. Pero ¿sabes qué, Demi? Eso te hizo la persona que eres. No deberías de sentirte no deberías de sentir lástima por ti. Gracias a todo eso y a todas esas experiencias ayudaste a mucha gente y eres lo que eres hoy y llegaste a ser lo que eres por tus errores. Una bonita canción. No me molestaría volverla a escuchar, pero no es y no la vamos a marcar como favorita. ¿Ok? En mi primera escucha de la canción no llegó a ser top. ¡Soy yo! O llevan dos canciones que se va un poco profundo. Y el álbum dijo que no era profundo. Siguiente canción, número 6. Little Bit. Don't need to read your mind, your body just said it. I wasn't up so high, but what if we let him fall? Did it? Now that we're alone again, so instead just stop. A little bit touch, a little bit move, a little bit, just a little bit kiss, a little bit. Don't need to speak my mind, you already got it right. It's no coincidence, we're perfectly intertwined. Haunted it, now that we're alone again. So instead of stopping it, we should do the opposite. What if we talk a little bit, say you're over it, not even a little bit. Talk just a little bit, say you're over it, not even a little bit. Ok, terminó. Juré que iba a ser más larga. ¿Cuánto duró? 2 minutos con 26 segundos. Ok. Este Little Bit fue una canción tierna para mí.
líricamente, Demi nos está diciendo lo que esta persona es una energía con la que ella se siente correcta, no hay necesidad de hacer entender nada, están solos y qué tal si hacemos eso que sentimos. Personas que se entienden completamente y son como así, en las vibras. Estoy leyendo rápido a ver si estoy en lo correcto o estoy muy mal. Si estoy muy mal, ya sé que ustedes me van a corregir, pero que se gustan mucho. Sonoramente, no se me hizo una gran canción como las anteriores de este disco. Probablemente la pueda volver a escuchar, pero en mi escucha inicial de esta canción no sentí una conexión con ella. Se me hizo tierna y si la llego a escuchar en alguna plataforma o lado, seguramente la dejé jugar, pero no es de mis favoritas. No le voy a poner marca. Ok. Track número 7, Say It. Oh. Me gusta la versatilidad de sonidos. Sí soy. Oh, sí soy. Esta canción me recuerda a esta. Want me, to want me. I ain't got a service in the service. I ain't got a service. ¿Saben a cuál me refiero? Ok, se me hizo muy parecida a esa. Perdón, vamos a seguir. Demi. Estas canciones están siendo muy cortas. Necesito más. Necesito sentir más la vibra. Say It. Igual, se me hizo una canción muy tierna. Líricamente me pude relacionar con la canción. Demi se está abriendo un poco con nosotros diciéndonos que ella en una relación necesita que le digan que la quieren, que la aman, porque empieza a sobrepensar las cosas y la ansiedad llega y empieza a jugarle bromas en la cabeza. Y cuando a ella le dicen esa palabra, es como estar en el cielo porque le dan ese amor que ella está pidiendo y ese seguro de que todo va bien en la relación. Sonoramente se me hizo un poquito igual a la anterior en mi primera escucha. Como con la anterior, si llego a escucharla, pues la voy a dejar. Se me hizo muy parecida a esa canción que no me acuerdo. That you know me. Na na I know that you know me, na na Esa canción, no sé cómo se llama. Nos está contando Demi a través de este disco lo que siente con una persona, con ella misma, con una relación pasada. Y me gusta esta historia. También me está fascinando que hayan ritmos distintos. ¿Ok? ¿Es tu favorita? Lo siento si es tu favorita. Ok. Siguiente canción. In My Head. Canción número 8. I should be an author. The way that I can twist every word, every story, turn myself back up before you even get to reload. I bet I could play every single part. No, Demi. Vamos a empezar otra vez esta canción. Yeah, I should be a doctor. The way that I can
keep stitching myself. Be everything I'm not, could play every single part, and you still call it whatever. Ah. I could do every single job, give you to get you off my mind. And I can't help but think about the life I live if I could just be. You'd be on the screen, and even if you were mean, it would sound so poetic. And I try to always in my head, in my head. Esta canción, líricamente, habla como si fuera un trauma de haber estado con alguien quien nunca fuiste suficiente, incluso si haces de todo, ellos están como "Meh". Y eso cambia y te trauma y se queda en tu cabeza. Y aquí Demi nos está contando esa parte de ella. Me gusta que esté siendo vulnerable con nosotros sobre esta persona que le hizo todo esto. Y todavía Demi se sintió como la culpable. Sonoramente, esta canción, al igual que las otras dos anteriores, no fue mi favorita, pero sí reconozco que por la mitad para el final como que empezó a crecer en mí. Entonces seguramente en mi siguiente escucha de esta canción va a crecer poquito a poquito, sobre todo esa última parte donde los instrumentos explotan y la voz de Demi también. Siento que es mi parte favorita. Siento que va a crecer la canción en mí, pero sí la volvería a escuchar. Claro que sí. En mi primera escucha no fue tan fuerte como las canciones del inicio del disco. Yo sé que estamos llegando a una parte más vulnerable con Demi. Sin embargo, así me sentí. ¿Ok? Así que, In My Head es una canción tierna. Que no me movió mucho. Siguiente canción, Kiss. I kiss for fun. It's fun to kiss. I use my tongue. Oh, ya regresamos. Like this. Kiss me like eating a cherry. Don't care that I barely even know ya. It's not that deep in my lips, your lips. Take me to the chorus. I kiss for fun. Oh. To kiss. Like what? Like kiss me. Ah, me gusta ese cambio, esa transición. Emotion, the wetter the ocean. It's not that deep unless you want it to be. I take the stick and drive it. Y We should make out, right? I kiss for fun. Use my tongue. Like this. Like what? Like this. Like what? Like this. Like what? ¿qué? 2 minutos con 20 segundos. O sea, entiendo el por qué podría ser tan corta esta canción. Ok. Ah, me gustó esta canción. Volvimos ya otra vez a esta parte rápida. La letra de la canción es muy sencilla, va muy directo, no es profunda. Ya saben de lo que hablan, me gustó, es divertida. Me hizo tener unas imágenes en mi cabeza muy buenas. Y sonoramente me gustó por los cambios que hay entre el coro y los versos. Y luego hay unos instrumentos atrás que se aparecen de vez en cuando. Y me hizo bailar esta canción. No tanto como las anteriores, pero sí, le pondría una marca de favorito. Kiss me. Ta, ta, ra, ra, ta, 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 ta. Y uy, Demi lo quiere. Así, muy mojado todo. Cuando quieres a alguien mucho, eso pasa. Y Demi está como, ¿por qué hay que
dejar todo este espacio entre tú y yo. Ya, bésame. ¿Lo sientes? Siéntelo. Si es la misma persona con la que hemos sentido las positivas vibras de este disco, ya se conocen, ya saben la energía que tienen, no necesitan hablarlo, solo bésame. Ok. Ok. Siguiente canción. Track número 10. Before I Knew You. Suena que es balada. I saw that you were playing a part. What a time, what a line, what a scene. Voy a iniciar otra vez esta canción porque me gustó este sentimiento. Me hizo sentir que estoy escuchando a Demi Lovato en Here We Go Again. No sé por qué, no me pregunten por qué. Quiero volver a sentirlo. Ok, vamos a empezar otra vez. I saw that you were playing a part. What a time, what a line, what a scene. It's so cryptic, too much to unpack. It's fine, I fixed it, I only look back. So left you right where I found you. Wish I still knew nothing of New York. Used to think we're two in a billion. Now before I knew you, I tried so hard to be somebody else. I missed the red flags, the signs, so cryptic. Wish I left you right where I found you. I liked me more before I knew you. Used to think we're two the way I was. I liked me more before I knew you. Before I knew. I liked me more before I knew. Otra. Quiero más. Quiero que se extienda más esta canción. Les voy a ser honesto. Fue creciendo en mí. Al principio la sentí muy lenta, excepto por la producción musical, pero fue creciendo en mí, fue creciendo en mí. No es mi favorita, pero solo por poquito. Ahí está. No es mi favorita, pero por poquito. Esta persona, Demi, ¿con qué tipo de güeyes sales? ¿Cuáles son? O sea, ¿te gustan los chicos malos? Esta persona que la ha tratado mal, que la hace sentir nada de lo que ella es. Ella está diciendo en esta canción que para mí todo este disco está siendo como terapia para ella, soltando una relación donde tuvo sus altas y sus bajas. Y en esta baja, ella casi le está diciendo que él es un gran error en su vida por todo lo que él hizo, por todas las mentiras que le dijo. Y estoy con Demi. Hay experiencias que solo queremos borrar y seguir adelante. Ok. Muy bien, Demi. Me gustó. En la parte del sonido, me gustó no sé, del segundo verso para el final, que empezó a construirse más y más. Y las armonías que estaba haciendo Demi atrás en el fondo de la canción también me llamaron mucho la atención. En el inicio de la canción, no sé por qué me recordó a Here We Go Again de Demi Lovato, como con la vibra. Pero no me molestaría volverla a escuchar. Es una buena canción. ¿Ok? Pista número 11 y última, Ghost. Vamos a ver cómo va a cerrar el disco de mí. Oh. Heavenly, hold me and promise that you'll never leave. Could be temporary, I could die just looking at you. But if you and send a chill down my spine, so cold. Wanna be haunted for life by my side. Just show me some kind of sign that you're close. Wanna to dwell on all the darkest possibilities.
No guarantee thing that I'm scared of is that your love could be too. I hope you flicker the lights and send a chill down my coast. If you're not here by my side, just ghost. And if I end up alone, I hope you flicker the lights by your ghost. Sign that you're close. Wanna be haunted for life by your ghost. Ah. No sé qué sentir en este momento. Para ser honesto. ah, En mi primera escucha, me gustó la historia narrativa que hay dentro de la letra de la canción. Sonoramente me gustó también que fuera una balada. Siempre Demi nos tiene que dar esa balada en cualquiera de sus discos. Emocionalmente me gustó la letra. Sin embargo, no conecté al 100% con la canción. Es una buena canción, pero no conecté con ella. Se me hizo una canción bonita de amor, triste a la vez. Sí, me dejó pensando. Eso es positivo, que me deje pensando una canción en lo que pasó y en lo que estoy sintiendo. Es bueno, me gusta la voz de Demi Lovato en esta canción, de la forma balada, con la técnica vocal, los registros altos que ella usó también quedaron fascinantes. Me gustó. Ese fue el nuevo disco de Demi Lovato, It's Not That Deep. No es tan profundo que casualmente sí es profundo. Sí es profundo. A lo mejor para ella no lo es, pero para nosotros sí lo fue porque abrió una puerta a su vulnerabilidad y nos dejó pasar y ver lo que estaba pasando en recientes años, a lo mejor en una relación que ella tuvo con alguien. Me gustó las etapas que tuvo en, si es que todo fue una relación, dentro de las canciones, cómo ibas bajando y subiendo, bajando y subiendo. Me gustó también que ella se hablara a sí mismo en ciertas canciones, que sanara cosas, que soltara equipaje emocional, por así decirlo. Y es un disco sólido. Es bueno, pero para mí en su totalidad no fue 10 de 10. ¿Ok? Las canciones que más me gustaron fueron Fast, Hero Night, Frequency, Let You Go, creo que sí. Kiss, 5 de 11. 5 de 11. En mi primera escucha, eso fue lo que pasó. Seguramente si vuelvo a poner el disco, porque lo voy a poner, porque me gustó el disco. Es que sí, me gustó el disco. Y lo que nos entregó Demi. Voy a ver si las canciones que ahora no me gustaron van creciendo en mí con la emoción y ahora el saber de la letra. A ver si crecen o no crecen. Me gustó la producción musical del disco, las canciones fuertes, altas, ritmos rápidos y luego ritmos medios y hasta el final un ritmo lento, una balada para cerrar esta etapa de su vida y del disco y de la relación. ¿Cuáles fueron tus canciones favoritas? Por favor, coméntame abajo. Muchas gracias por ver este video y nos vemos en la siguiente reacción.